Dios le bendiga. Después de algunas vacaciones que me tomé, estamos aquí. Quería traer una reflexión. No quería traer un estudio bíblico ni una prédica, eh, ni una conferencia, solamente una pequeña reflexión. Recordando hace un tiempo atrás, recibí una invitación para viajar a Buenos Aires, la ciudad capital de aquí de Argentina. Yo estoy como más o menos 8 horas. Y la invitación era para hablar en una radio grande sobre los descubrimientos científicos. Eh, yo había vivido en Estados Unidos y el director de la radio quería que yo comparta eh, mi experiencia en ese país y se conocía un poco de los descubrimientos científicos. La verdad es que me llamó mucho la atención y como el viaje me lo dieron, me fui. Y había varios hermanos, varios pastores en la entrevista hablando sobre el tema de los descubrimientos científicos. Y yo le dije que todo lo que yo conocía sobre los descubrimientos científicos lo había mirado en una revista que a mí me gusta leer. Hace tiempo que no la compré. Y esa revista habla sobre justamente ese tema, descubrimiento científico. La revista creo que se llama Conocer y Saber. Y a mí les comunicaba que me había admirado todos los descubrimientos y ellos me preguntaron cuál era mi opinión sobre los descubrimientos científicos. Yo le dije que yo era una persona agradecida con Dios, que yo le daba gracias a Dios por la ciencia, por los descubrimientos, por la medicina. Yo le daba gracias a Dios. Entonces me preguntaron por qué. Yo le digo, tal vez yo no tengo la fe que ustedes tengan. Tal vez mi fe es tan débil que necesito tomar un remedio para el dolor de cabeza o necesito alguna otra medicina para la alergia. Siempre sufro de una alergia. Así que le digo yo le doy gracias a Dios que si no me alcanza mi fe, debe ser la fe más mínima que hay dentro del pueblo de Dios. En la misericordia de Dios, Dios creó la ciencia y directamente o indirectamente habló con respecto a la ciencia en el libro de Daniel. Ya todos ustedes como buenos cristianos lo deben conocer. El texto más o menos, no tengo ni Biblia ahora acá porque no era mi objetivo traer una Biblia. Más o menos el texto dice, en los últimos tiempos la ciencia aumentará. Y yo le doy gracias a Dios por ese texto, le comunicaba a los hermanos. Bueno, yo le había dicho que había vivido en Israel y que Israel en ese tiempo, más o menos 1998, Israel estaba bombardeando el átomo. Lo voy a repetir de nuevo, en ese tiempo Israel lo estaba bombardeando al átomo. ¿Para qué? Israel logró separar el átomo, neutrones, electrones, protones, núcleo y no sé cuánta cosa más, para cambiarle el núcleo. El núcleo. El cuerpo del ser humano está compuesto de átomos, esa es la batería humana, la parte humana. La energía que tenemos, el cuerpo humano está sostenido por los átomos. Los átomos son una batería de años en cuanto a energía, pero Dios en diferentes etapas a esa batería la fue cambiando.
Le ha puesto edades. Primero el hombre vivía 900 años y luego tocó la batería a Dios y dijo, no, no, viven mucho. Le voy a poner 120. Entonces volvió a tocar la batería a Dios y dijo, no, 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 no quiero 120. Le voy a poner, voy a condicionar la batería a 70 y a lo más fuerte 80. Entonces, lo único que tocó fue el átomo. Ellos me escuchaban, porque ellos no habían escuchado jamás un razonamiento tan real y tan científico y tan bíblico. No lo habían escuchado. Hay gente cristiano, que vos le sacás la Biblia, y no saben hablar otra cosa. Porque verdaderamente el objetivo de la Biblia no es hablar Biblia. El objetivo de la Biblia es vivir Biblia, no predicar Biblia, no hablar Biblia, vivirla. Esa es la diferencia entre un cristiano espiritual y un cristiano carnal, por decir así. Bueno, pero no es el tema, me estoy yendo. Entonces estuve hablando de que los judíos buscaron el mineral más puro sobre la tierra en cuanto a pureza. Y lo único que encontraron es el oro. Entonces llevaron oro a los laboratorios y bombardearon el oro. Le estoy hablando a través de aparatos que uno tenía que ver, no me acuerdo el nombre ahora. Y agarraron una pequeña partícula de oro y lo metieron donde iba el núcleo y lo unieron. Y si a usted le gusta googlear, solamente ponga átomo de oro y va a conocer lo que le estoy diciendo para ver si es verdad o mentira. En ese tiempo, hace varios años, mucho antes de la pandemia, fue la entrevista con un pastor de hoy una organización llamada Adiceda. David Arregui es el hermano. Han pasado de ese tiempo hasta hoy varios años. Y hace un tiempo atrás se habló de la inteligencia artificial. Un pastor me llamó, un amigo me llamó y tuvimos un pequeño diálogo sobre la inteligencia artificial. Yo le dije a él que yo estaba entristecido, estaba mal de escuchar prédica, de ver en el internet prédica de pastores, de ministros que catalogaban a la inteligencia diciendo que ese era la marca de la bestia o la imagen de la bestia. La inteligencia artificial, porque hay un modelo, no sé en qué país, que le hacen pregunta a esa inteligencia, a esa computadora sobre la vida, sobre miles de temas. Y yo le dije al pastor que me dolía a mí la ignorancia que hay en el medio del pueblo de Dios, la ignorancia. Eso le pasó a los judíos. Eso le pasó a mis padres y a los padres de mis padres y a los padres de los padres de mis padres.
El eterno Dios le dijo a ellos, mi pueblo es destruido porque le faltó. No dijo que no tenían, dice que le faltó conocimiento. Claro que el conocimiento sin el Espíritu Santo, Pablo lo cataloga, el conocimiento envanece. Y hay muchas personas envanecidas por el conocimiento que tienen. Se han vuelto orgullosos, como el síndrome de Lucifer. No se conformó con ser un querubín, quiso ser Dios. Esa bestia cuadrúpeda. Yo le llamo a Lucifer el mono de Dios, porque si usted tiene la oportunidad de ir a un zoológico y ve a un mono y usted hace diferentes cosas, el mono lo único que hace es imitar. Lucifer es el mono de Dios, él imita todo, no puede crear. Solo puede imitar. Lo que a mí me da pena es que ministros, que se llaman ministros, o mejor dicho, que creen que son ministros, sufren de una ignorancia terrible. Porque necesitan que en el internet o en las noticias salga alguna noticia mundial y ellos ya se creen que están iluminados para hablar de la noticia. Porque en la Biblia no encuentran nada. Entonces, como no encuentran nada en el libro, buscan afuera lo que el libro no tiene. Espero no estar ofendiéndole. Es triste que una persona que se llame ministro de Dios, líder, predicador, no voy a ahondar en el ministerio porque tengo un pastor amigo mío, se llama Miguel, es muy joven, puede ser mi hijo, pero él 2 por 3 me llama para que baje el tono. ¿Y sabe por qué lo respeto? ¿Y por qué lo quiero mucho? Porque es un hombre íntegro. Porque mi espíritu da testimonio de la integridad que tiene ese muchacho. Y va a llegar lejos. Y cuando él no sea más íntegro, le voy a dar una bruta patada. Y no va a ser más mi amigo. Volvemos al tema. Es triste hoy ver predicadores hoy que predican sobre la inteligencia artificial y le llaman anticristo, le llaman la bestia, le llaman cuanta cosa hay. Entonces el pastor me preguntó, ese pastor amigo, otro pastor amigo, cuál era mi opinión en cuanto a ese tema. Y yo le dije, mira, yo no tengo opinión, porque para mí no es importante que haya algo llamado la inteligencia artificial. No me interesa. El mundo puede crear lo que quiera. La ciencia del mundo puede armar lo que sea, pero jamás, nunca se va a igualar a lo que viene del cielo. Alabado sea el nombre del Señor. Nunca. El Espíritu Santo que está en mí y en todo me hace buscar las cosas de arriba. Por eso dice, puesto los ojos en Jesús, el autor y consumador de la fe, mirando arriba, no abajo. No, lo de abajo no me puede inspirar para que yo predique algo del Evangelio de Cristo. Jamás.
Jamás. Porque lo que es terrenal es limitado, es temporal, pero lo que viene de arriba es eterno y es para siempre. Alabado sea el nombre del Señor. Le digo a ese pastor, le digo, el ser humano, desde Adán, le dije a él, te voy a decir que dice la Biblia, desde Adán hasta hoy, 2023, julio, no me acuerdo la fecha, el ser humano, Dios le dio al ser humano algo que se llama transmitir. Transmitimos, damos, compartimos, transmitimos vida en el espermatozoide y el óvulo. Pero no la creamos porque el único que es creador de la vida es el eterno Dios y su Hijo Jesucristo. Lucifer no puede crear vida porque es un ser creado, nada más. Y menos, y mucho menos una computadora, llámese como se llame. La pregunta es, ¿de dónde viene la inspiración para los predicadores? Necesitan, yo escribí algo, primero era Halloween, todos los años me da ganas de vomitar. Todos los años Halloween, todos los años la Navidad que no es de Dios. El arbolito de Navidad que no es de Dios. Todos los años lo mismo. Porque no tienen nada para predicar. Entonces necesitan que llegue cierta fecha para decir que Halloween, que es del infierno, que es del diablo y bla, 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 bla. Porque si estuvieran inspirado por el Espíritu Santo, la revelación sería otra. Los mensajes serían otros. Las prédicas serían otras. Le digo a mi amigo, esa computadora es justamente eso, una computadora. Llámale como le llamen, aunque ahora se llame inteligencia artificial, porque no es una inteligencia espiritual y tampoco es una inteligencia natural, es una inteligencia artificial. Todo lo que habla esa computadora, le pongan voz, siempre los patrones que tiene para poder unir y buscar el milésimas de segundo, comparar la pregunta que yo le hago sobre el amor, le puedo hacer sobre el amor, los patrones que tiene la computadora, va a buscar todo lo que le fue cargado naturalmente y me va a dar una respuesta que gira que el amor solo es un sentimiento o una emoción o una atracción. No me va a decir más nada. Pero si yo le pregunto a un ser humano qué es para él el amor, la respuesta va a ser totalmente diferente e ilimitada.
¿Quién te inspira para predicar? ¿El internet te inspira para predicar? ¿El periódico te inspira para predicar? ¿El gobierno te inspira para predicar? ¿La economía te inspira para predicar? ¿Quién es la fuente de tu inspiración para predicar? Esa sería la pregunta. Le seguí diciendo al pastor amigo mío que no hay nada fuera de lo que le fue agregado, no existe. En cambio, la mente del ser humano es infinita porque nos fue dada por Dios. El alma del ser humano, el espíritu del ser humano, nos fue dado por Dios. Lo único que Dios recogió del suelo fue una pelota de barro. Algunos más lindos, otros más feos como yo. Pero no somos más que eso. Pero no hay nada dentro mío que yo pueda decir, esto es mío. Como los derechos de autores de los escritores o de los cantantes. Todavía sigo viendo a varios ministros predicadores poner canciones y abajo le ponen un rótulo que dice, no tengo el derecho, entonces no la ponga. No sea ladrón, si ahí dice prohibido la reproducción, no la ponga. Váyase allá a los himnos antiguos, a los himnos de libro que teníamos antes. Váyase allá y ponga eso. En el monte Calvario había una cruz. Cuando allá se pase lista, una gota de tu sangre sobre mí. Hay tantas y miles de adoraciones que usted no necesita el derecho de autor. Pero usted cree que su prédica se motiva por alguna canción que alguien canta ahora y le pone el derecho de autor y usted la transmite y abajo le pone un rótulo que dice no tengo el derecho de autor. Me estoy yendo fuera del tema. Solo un minuto. Le digo a mi amigo, para mí eso no es nada. Para mí eso es basura nada más. Y eso va a entretener al mundo entero. Y así fue. Así fue. Todo el mundo hablaba de la inteligencia artificial, hasta los predicadores. Me arde la lengua por decir los nombres, porque quiero que sepa que no me tiembla la mano para decir el nombre, para nada. Pero mi amigo Miguel me dijo que me lo reserve. Bueno, el tiempo de la inteligencia pasó. Ahora. Todo el mundo en el mundo entero está hablando de una canción o de una película, mejor dicho. Sonidos de libertad. Como que eso fuera la última noticia del siglo. Sonidos de libertad. Niños abusados, bla, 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 bla. Y Dios pone almas al lado tuyo que se van a perder, que van a morir sin haber conocido el Evangelio. Él pone almas al lado tuyo, en la farmacia, en la verdulería, en el Walmart, en el Kmart,
en la farmacia, en el mercado, en la carnicería, en la tienda. Dios pone alma y te chocan y el Espíritu Santo te dice, predícale. Y ahora tú te atreves a admirarte por una película. Si a ti no te importan las almas, ¿por qué te tiene que importar una película? Sonidos de libertad. Te puedo dar otro título. La sangre del Calvario. El clamor del madero. Y tú te atreves a predicar la película como que eso fuera la última noticia, porque no tiene inspiración para predicar. Alabado sea el nombre del Señor. Y luego, tal vez, te golpeas el pecho, porque eres un buen cristiano y un buen predicador, pero que necesitó ver la última noticia para predicar. Si usted me dice, si yo creo lo que está pasando, yo te diría que sí, por supuesto, porque soy un ser humano. Pero también creo que la Biblia dice, ir por todo el mundo y predicar el evangelio. No doctrina, no santificaciones, que lo único que hacen es golpear y herir. Hablan más del infierno que del cielo. Hablan más del diablo que de Cristo. Hablan más de la condenación que de la salvación, que de la eternidad. Alabado sea el nombre del Señor. Y tú te atreves a predicar. Un día, Él te va a preguntar, ¿por qué predicaste eso? Habiendo tantas cosas en el libro, necesita inspirarte en una película. Dios te bendiga. No tengo derecho de autor, úsalo.